Meddiant braidd yn fler yn fan hyn i'r ddau dîm. Davies sy'n lledu hwnna. Cyffyrddiad da gan Cambrian i fewn i'r canol. Ac mae gol i Cambrian a Clydach. Liam Reid sy'n sgorio yn gynnar yn y gêm i roi'r ymwelwyr ar y blaen. A Chawlach yn amddiffynol yn fanna. Dwi'n yn siŵr oedd Michael George yn gwybod lle oedd y bel na'n glanio. Keach ar cyffyrddiad i lwybr Liam Reid. Sam Johnson yn fan hyn ar y chwith. Johnson yn teimlo fod wedi cael ei wythio. Na, dim trosedd medda'r dyfarnwr. Cooper yn gryf yna. Mae'r bas yna ymlaen rwan. At Josh Graham i'r Barri i lawr y chwith. Graham yn torri mewn ar ei droed dde. Graham dal y chwilio am ergyd. Graham yn ergydio ac am arbediad gan Morgan Davies yn y diwedd. Kane McLachlan yn cam sefyll, felly fydd am cyfle arall i'r Barri. Wel amrediad gan Josh Graham. A'r ergyd honna, dwi'n siŵr yn hedfan i gornel ucha rwyd. Oni bai am arbediad campus Morgan Davies yn y gol i Cambrian a Clydach. Michael George. A Cooper yn chwarae honna'n hir rwan. Nid i Kane McLachlan, mi oedd o'n sefyll yn llonydd. Ond mae honna'n disgyn yn garedig i Josh Graham, a Graham yn ei chodi hi dros y golwr, ond dros y gol i hun hefyd. Mae'n taro tor rwyd, a Josh Graham bron a manteisio ar gamgyfeiriad amddiffynol yn fanna gan Cambrian a Clydach. Cooper yn lledu honna'n neis i'r chwith. Chris Hugh ar y bel at Josh Graham. Graham yn ôl at Hugh ac yn ei derbyn hi'n ôl i mewn i'r cwrs cosbi. Mae Graham yn mynd yn ôl, mae'n mynd ar ergyd yna i Gefn yr Hwyd gan Jordan Cottrell yn dod ar sgôr yn gyfartal. Gwaith da unwaith eto gan Josh Graham sydd wedi bod yn bygythiad i'r Barri. Yn ei gosod i Jordan Cottrell. Eason ar y dde yn erbyn Kyle Jones. Mae'n dal ar y bel ac Eason i mewn i'r cwrt cosbi cyn disgyn, a mae'n gicwr ysmotyn. Medda'r dyfarnwr Ieuan Lewis. Eason yn troi un ffordd ar llall. Heibio i Kyle Jones. A Jones yn ei lorio fo. Eason yn erbyn Mike Lewis. Ac Eason yn cadw hwnna'n isel i lawr y canol. Mike Lewis yn mynd y ffordd anghywir. A mae Liam Eason wedi rhoi Cambrian a Clydach yn ôl ar y blaen. Trydydd ar 10 gol y tymor iddo fo. Keach ar y bel rwan i'r canol. At Kenny Morgan. Liam Reid, a Reid yn ergydio, ergyd dda gan Reid. Ergyd isel, a Mike Lewis yn gorfod deifio i lawr i'w dde yn dda. Cooper at Cottrell sy'n troi'n dda. Cottrell yn gweld rhedad Kane McLachlan. McLachlan i mewn, rownd y golwr, ac McLachlan yn union i'r sgôr. Y Barri yn gyfartal, efo tua chwarter awr i fynd. A Kane McLachlan, pwy arall. Mae wedi bod yn ddistaw y prynhawn yma, ond o'r diwedd yn cael ei gyfle ac yn mynd rownd y golwr Morgan Davies. Wel, mae'r Barri a'i trwyna i fyny rwan. Rhys Davies yn colli'r meddiant. A gyfle i Sam Johnson yn fan hyn i mewn i'r cwrs cosbi. Johnson yn ergydio am arbediad gan Mike Lewis i gadw i dîm yn gyfartal. Camgymeriad amddiffynol gan Rhys Davies. O Sam Johnson gafodd yr ergyd. Pel hir gan Luke Cooper ymlaen. Cottrell sy'n rheoli. Cottrell yn gweld rhediad Chris Hugh. Chris Hugh cefnwr chwith yn sgorio i roi'r Barri ar y blaen. Chris Hugh yn sgorio i gol gynta y tymor yma. Ac am ffordd o'i gwneud i. Canfod y lle ar ochr chwith y cwrt cosbi. A'i ergyd o'n mynd drwy Morgan Davies yn y gol. Cottrell, bel yna i gyfeiriad Graham. Graham yn cyrraedd yn o gynta. O Morgan Davies yn arbed. McLachlan ar yr ail gynnig. Ac mae'n y bedwaredd i'r Barri. McLachlan bron yn sicr rwan wedi sicrhau'r triphwynt i'r tîm cartra. A'r bel na dros y top. Graham yn cyrraedd yn o gynta. I ergyd o'n cael ei arbed gan Morgan Davies. Ond y bel yn disgyn yn garedig i Kane McLachlan.
A phrif sgoriwr y Barri. Ddim am fethu o fanno. 4-2 i'r Barri.